Ay, dali katawan na. Ay, loko. Ay, loko. Ika, lalagay ka mo rin. Dagdagan daratang pakit waka ako. Ay, loko. May tabaya naman. Ah, kapag di mo rin ni Kyra, may tabaya naman. May kataba-taba na lang. Kasanti na yung sakyan ng Carl eh. Porma yan eh. Baluda na nga namuli kayo yan eh. Okay. Kanaan yan mag-obriyarod. O pala ni. Ano naman bagyo ko yan. Kung ni paligid na yung balayo, pera. Aling kayo paligid na yung balayo. Yan toknangan nyo. Itang buo. Ikasanting, ikasanting. Ikapogi na. Yung bale mismo, buri kaya mo ring akit. Kasanting sakyan tamo. Pakay may kang Carl. Pabidyo may kay. Yung bale. Bu. Laga. Patalan may pa kayo. Adi, king